Bitatu vyonyene birerekanye yuko ubushikiranganji ari wo mutima, ari wo mutima. Nuvuga bushatse ubu nyene mu myaka itarenga 5 Uburundi bwaba bwashitse mu 2060. Ubu bushikiranganji bwanyu bubishatse, mu myaka itarenga 5 Uburundi bwaba buri mu 2060. Ega ntuze unywa amazi meza, ingwara zibaye, amadevize urafise, uca wubaka ibitaro vyiza vyiza, urafise abantu b'incabwenge bakora ibintu, nta na kimwe twobura, nta na kimwe twobura. Baricaye saha barakora, oya, baricaye ubu rero. Uyu munsi ni umunsi mwiza, umunsi turamutse duhura na mwebwe mugize ubushikiranganji bw'amazi meza, ubutare, amasoko ntanganguvu n'ubutare n'agataka, kugira ngo turabe icyo twokora, ibyo tumaze gukora, kuko ibyakozwe novuga ni ko ari nko gukora umwimenyerezo, turabe yuko bishoboka. Mumaze iminsi mwese mukurikirana n'abenegihugu bose bakurikirana ko uwo mwaka ari umwaka twavuze yuko ari wo gutangura rwa rugendo rugana mu 2060, igihugu giteye imbere. Kugira ngo dushike kuri irya mbona kazoza, twarabanje turaraba yuko dufise ibyangombwa byose bishoboka kugira ngo Uburundi butere imbere. Tubanza kuraba umutahe Imana yaduhaye, ariryo tunga kama, dusanga turabifise. Turasubira turaraba tuti: mbega ababikora bobo turabafise? Abokora? Dusanga Abarundi n'abakozi. Tuti: mbega igihe ho twabikora turafise aho dushorera? Dusanga turafise aho dushorera. Ni ukuvuga yuko twasanze ibintu byose birakwiye kugira ngo Uburundi butere imbere. Abantu benshi bahora bavuga ngo ntibikwiye, ngo iyo batagira amahera. Nanjye nambaza ikibazo nti: mbega amahera n'igikorwa hatanguye iki? Ibyo byose ntihatanguye amahera. Rero ubushikiranganji bwanyu ni ubushikiranganji abenegihugu bose bahanze amaso, nibwo bushikiranganji mutima w'ubutunzi bw'igihugu. Abenegihugu bakeneye amazi meza kuko n'ubuzima. Ibi bitatu byonyene birerekanye yuko ubushikiranganji ari wo mutima, ari wo mutima. Nuvuga bushatse ubu nyene mu myaka itarenga 5 Uburundi bwaba bwashitse mu 2060. Ubu bushikiranganji bwanyu bubishatse, mu myaka itarenga 5 Uburundi bwaba buri mu 2060. Ega ntuze unywa amazi meza, ingwara zibaye, amadevize urafise, uca wubaka ibitaro vyiza vyiza, urafise abantu b'incabwenge bakora ibintu, nta na kimwe twobura, nta na kimwe twobura. Baricaye saha barakora, oya, baricaye. Ubu rero kugira dushike mu 2060 dutegerezwa guhindura ingendo, dutegerezwa kumva ko dutegerezwa gukora ibikorwa bifadika, kuko irya foto mbere rero burya turiko turayikora, ifoto yo mu 2060, twerekana ingene Uburundi buzoba busa. None iyo foto tuzoyishika ataco twakoze? Ntivyikora. Inzu uvuze uti: je nshaka ko mu 2060 nzoba mfise inzu nziza, urayiraba mu maso ugaca uvuga uti: kugira ndayishikire nokora iki? Ugaca uja ku kivi ukayubaka, ugaca uvuga uti: ya nzu ndayishitse. Kuyishitse ko hakiri kare, ugaca ugira umunsi mukuru. Natwe rero. Murumva yuko mpereye ku gusuzuma ku bushikiranganji, mutima w'ubutunzi bw'igihugu.